Урматтуу журналисттер, сиздер билесиздер, 2007 жылдан бери саясий партиясы түптөлгөн. 8 жыл тажрыйбасында элдин жүрөгүнө орун таап, элдин ишенимине ээ болуп, элдин жүгүн көтөргөн жаштарды, адамдарды бириктирген саясий уюм бүгүнкү күнү Замандаш партиясында 13 миңден ашык мүчөбүз бар. Андан сырткары өзүңүздөргө белгилүү жергиликтүү бийликтерде Замандаш партиясынын 622 өкүлү бүгүнкү күнү элге кызмат өтүүдө. 622'нин ичинде 76'сы шаардык кеңештерде депутат, калгандарды айылдык кеңештерде бүгүнкү күнү депутаттык кызматын өтөп жатат. Ошондуктан өзүңүздөргө белгилүү 17 майда жергиликтүү бийликтерде шайлоо болуп өттү. Бул Жалал Абад областында, Ош областында, Талас, Чүй областында, Нарын областында болуп өткөндө ошол Замандаш партиясы бүгүнкү күнү 50 мандатка ээ болду. Бул элдин ишеними, бизге караган ишеним деп биз муну толугу менен түшүнүп, барлык ишенимдерди толугу менен мойнубузга алып, ишенүү менен, ошону түшүнүү менен бүгүнкү күнү ишти алып барып атабыз. Өзүңүздөргө белгилүү, бүгүнкү күнү Замандаш партиясы өзүнүн жолунда, өнүгүүсүндө, эртеңки күнү шайлоого бүгүнкү күнү өзүбүздүн басып өткөн жолубуз менен, өзүбүздүн алдыбызга койгон максатыбыз менен алдыга жылуудабыз. Вам всем известно, что в прошлом году мы провели съезд, очередной съезд. Мы тогда четко об этом заявили, что мы идем на выборы 2015 года, и мы ставили амбициозные задачи войти в тройку в 2016 году, и, соответственно, в 2017 году выдвинет свою кандидатуру от своей партии, кандидатуру главы государства. Мы уверенно, четко, по намеченному плану идем на выборы. Здесь основой лежит гражданский национализм. То есть мы рассматриваем, что в нашей стране проживающие все этнические группы, все кыргызстанцы являются единым народом. Основа идеологии заключается в этом. И наши старые, мы и старых членов нашей партии, и новых членов нашей партии, мы уважаем их выбор, их решение. Это решение определенных наших членов партии, мы уважаем. Это их право выбрать свой путь. Хороший вопрос, потому что и в 2010 году, и в 2007 году нашу партию, создание нашей партии основой составляло именно мигранты, которые трудились за границах нашей страны, которые вносят огромную лепту в развитие нашей страны. И сегодня является основой нашей партии, активистов, наших партийцев. Это все те ребята, которые трудились за границей и трудятся внутри нашей страны. Конечно, мы рассчитываем поддержку наших мигрантов, потому что, находясь только вдалеке от своей родины, ты ценишь свою родину. Обязательно. Сегодня в нашей структуре работает 23 комитета. Нами было создано еще в 2011 году, после 5-го съезда, было создано по всей стране 23 комитета. То есть мы разделили территорию нашей страны не по областям и районам, а именно по тем категориям, чтобы можно было мобильно работать. И в 23 комитетах сегодня работает 200 наших сотрудников. Если об этом будем говорить, для этого понадобится очень много времени. Конечно, мы в социальном и во всех сферах до сегодняшнего дня помогаем не только внутри нашей страны, и всем мигрантам, всем тем нашим соотечественникам, которые попадают в соответствующие моменты во всех государствах. Очень много было оказано помощи, их перечислять сегодня, мне кажется, не стоит.
Мы придерживаемся такого принципа. Мы не должны хвастаться тем, что мы что-то сделали. Пусть об этом говорят люди. У нас принцип такой.